Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ куракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Шупашкар районӗн Тӑван ен хаҫат тухма пуҫланӑранпа кӑҫал 85 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе вӑл вулакана хавхалантарса пынӑ. Паян эпир район хаҫачӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки ун тӗп редакторӗпе Виктория Вышинскаяпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Виктория. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Татьяна. Виктория, Тӑван ен хаҫат тухма пуҫланӑранпа кӑҫал 85 ҫул ҫитрӗ. Эппин тӑрӑх вӑл ҫак вӑхӑтра ун ячӗ темиҫе те улшӑннӑ. Вӑл колхозник ҫулӗпе ятпа та, Ленин ҫулӗпе, Ленинец 1992 ҫултанпа вара Тӑван ен ятпа тухма тытӑннӑ. Паян хаҫат хӑйне еплерех туять, хӑйӗн вулаканӗсем чылайӑн-и ун? Тӗрӗссипе, кирек мӗнле ятпа, кирек хӑш тапхӑрта тухсассӑн та колхозник ҫулӗ, Ленинец, Ленин ҫулӗпе вӑл яланах хӑйӗн умне ҫакӑн пек тӗллев лартса пынӑ. Халӑхшӑн тӑрӑшасси, халӑхшӑн усӑллӑ пуласси. Уншӑн тӗпре ҫакӑ пулнӑ. Паянхи кун та ҫак тӗллеве эпир тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Вот ҫак историн кашни тапхӑрӗнчех хаҫат Чӑваш Енӗн нимпе танлаштарми кӗтесӗн летопиҫне ҫырса пынӑ. Мӗн чухлӗ документ, мӗн чухлӗ архив докуменчӗ, истори, историшӗн пӗлтерӗшлӗ материал упранса юлнӑ унта. Кӑна пирӗн вулакан кӑна пӗлет. Паянхи кун тӗлне илсессӗн тираж пирӗн сисмеллех ӳссе пыни савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн 2000-мӗш ҫулсенче кӑна-ха кӑшт сахалрахчӗ вӑл. Халӗ эпир Шупашкар районӗнче, тӗп, тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта 2800 пине яхӑн тиражпа саланатпӑр. Икӗ тӗспе тухса тӑрать пирӗн хаҫат. Варринче унӑн пурне те, пурте килӗштерекен Причипаксар е хушма кӑларӑм. Вулакана тупрӗ вӑл. Вулаканна хапӑл туса йышӑнать. Мӗншӗн тесессӗн кашни номертех уншӑн усӑлли пур. Кашни номертех вӑл хӑйне валли чун апачӗ тупать. Тӑван ен хаҫат яланах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртессипе уйрӑлса тӑрать. Вӑл ытти район хаҫачӗсенче те кӑшт урӑхларах, эрнере пӗрре тухать. Ҫапах та ун хулӑмӑшӗ те ытларах, рубрикӑсемпе материалсем те унта чылай. Штатра тӑракан ҫынсем ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Мӗнле калас та, пирӗн коллектив пысӑках мар. Апла пулсассӑн та редакцире тӑрӑшакан кашни журналист хӑйӗн вырӑнӗнче, вот вӑчӑра пек. Пӗр ҫӗртре татӑлсассӑн пӗтӗм ӗҫ харама каять. Ҫавӑнпа та кашни журналист хӑйӗн ӗҫне тӗплӗ пӗлсе тӑрать. Кунта пире пулӑшаҫҫӗ штатра тӑман корреспондентсем. Вӗсем пулман пулсассӑн хаҫата паянхи пек илемлӗ, информаципе пуян, вулаканшӑн илӗртӳллӗ кӑлараймастӑмӑрччӗ эпир. Вӗсем пулӑшнипех эпир пурнӑҫлатпӑр тӗрлӗ проектсене. Чи пӗлтерӗшли юбилейлӑ ҫулталӑкра пирӗн хаҫат историне тӗпчессипе ҫыхӑннӑ. Эпир музей уҫрӑмӑр. Пичет ҫуртӗнче вырнаҫнӑ музей тӗрлӗ вӑхӑтра вӑй хунӑ ӗҫтешсен экспоначӗсене йышӑнать. Сӑнӳкерчӗксем пухатпӑр эпир. Халӗ унччен мӗнле вӑхӑтсене тӳссе ирттернӗ тӑван ен, вӑл ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрне те, СССР арканӑвне те, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи витӗр те тухнӑ пирӗн хаҫат. Ҫакӑн пирки эпир халь архиври тата музейри документсем тӑрӑх кӑна пӗлетпӗр. Тӗрӗссипе каласан, ӗненме те йывӑр пек. Анчах та хаҫат истори сӑн-сӑпачӗ. Ун урлӑ пурнӑҫ улшӑнӑвне курса пӑхма пулать. Виктория, тата эсир ҫак интернет кӑларма питӗ пысӑк тимлӗх уйӑратӑр, вӑл сисӗнет. Хӑйӗн вулаканне тупри? 85 ҫулхи юбилея эпир питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа кӗтсе илетпӗр халӗ. Роскомнадзор пире пирӗн сайта, Тӑван ен сайтне официаллӑ СМИ статусне пачӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн учрежденире халӗ регистрациленнӗ икӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Вулаканне тупрӗ вӑл, мӗншӗн тесессӗн федераци хыпарӗсен лентине лекрӗм эпир ҫакӑн хыҫҫӑн. Пире ҫакӑ ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума май пачӗ. Пирӗн хыпарсемпе халӗ Раҫҫей шайӗнче, унран аяккарах та ентешсем паллашса тӑраҫҫӗ. Ку пирӗншӗн питӗ пысӑк ӳсӗм тесе шутлатӑп эпӗ. А ҫак интернет кӑларӑмпа ытларах мӗнле шутлатӑр эсир? Ҫамрӑксем усӑ кураҫҫӗ е аслӑрах ҫулхисем? Интернет кӑларӑмпа усӑ куракансен. Йышӗ ҫапах та кӑштах ҫамрӑкрах пулӗ. Вӗсем ҫак йыш пирӗн хаҫат вулаканӗсен йышӗнчен унта куҫрӗ тенипе те килӗшме пулать. Мӗншӗн тесессӗн интернет ҫапах та хӑйӗн патне туртать, вӑл ҫамрӑксене кунпа ним те тӑваймастӑн. Глобализаци тапхӑрне халь кашни массӑллӑ информаци хатӗрӗ тӳссе ирттерет. Ҫапах та кунта палӑртса хӑвармалла. Пирӗн ҫак сайтра регистрациленӗ 13 000 ҫурӑ усӑ куракан ҫын. Мухтанмалӑх. Хаҫат тиражӗ ҫумне ҫак цифрӑна хушӑр та, вот пӗтӗмлетӳ тӑвӑр. Ҫапах татах вӑл Тӑван ен хаҫат наци чӗлхипе тухса тӑракан чи паллӑ информаци, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен шутне кӗрет. Вот ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши вӑл? Вот пӗлтӗр пире наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен федераци агентстви пирӗн кӑларӑма наци чӗлхисемпе тухакан 31 кӑларӑмпа пӗрле чи паллӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсен, информаци ресурсӗсен, пичет кӑларӑмӗсен шутне кӗртрӗ. Паллах, ку пире ытларах пусӑм тума хистет. Ҫак наци чӗлхи, наци чӗлхине, чӗлхине, наци культурине аталантарас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеме хистет. Кунсӑр пуҫне пӗлтӗр пире Чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлешӗвӗ Якин Бичурин ячӗллӗ вымпела пачӗ. Ҫак вымпела тивӗҫни пире те чӑвашлӑх аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе ытларах ӗҫлеме хистет. Тӗллев паллӑ пирӗн умра халь. Хаҫат историйӗн тулли ӳкерчӗкне анлӑрах ҫутатса парасси. Ку енӗпе музей ӗҫлет пирӗн. Ҫавӑнпа пӗрлех эпир ҫамрӑк корреспондентсене те явӑҫтаратпӑр. Ҫавӑн пекех эпир пӗлетпӗр, пирӗн республикӑра патриотлӑх темине паян вӑйлӑ аталантараҫ. Ку енӗпе правительство ҫине тӑрса ӗҫлет. Эпир те аякра юлмастпӑр. Хаҫат страницисенче пирӗн ентеш салтаксем ҫинчен материалсем пичетленипе пӗрлех эпир ҫак ӗҫе вулакана та явӑҫтаратпӑр. Халӗ акӑ нумай пулмасть Сычевкра, Сычевск хулинче, Смоленск облаҫӗнчи Сычевск хулинче пуҫ хунӑ ентешсене шыраса тупнӑ. Шупашкар районӗнчисем, Шупашкар районӗнчен вӗсем 41-рен. Хаҫатра ҫакӑн пирки хыпара пичетлесе кӑларнӑ хыҫҫӑн ку ял тӑрӑхӗнчен, вӑл ял тӑрӑхӗнчен Кӑшавӑшран, Иккассинчен шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ. Урӑхла каласассӑн, вот миҫе теҫетке ҫул иртсессӗн тӑвансем хӑйсен вилнӗ ҫывӑх ҫыннисен пирки хыпар илтеҫҫӗ. Ку питӗ хумхануллӑ самант. Виктория, ҫак юбилей ҫулталӑкӗ патне таврӑнас пулсан кӑҫал вулакана мӗнпе савӑнтарас тетӗр? Кӑҫал эпир кашни мероприятие юбилея халалларӑмӑр, музей йӗркелерӗмӗр, унтан сайта регистрацилерӗмӗр. Штатра тӑман корреспондент пирӗн Фадей Константинов пире ҫакӑн пек парне туса пачӗ. 85 ҫул халӑхпа пӗрле кӗнеке пичетлесе кӑлартӑмӑр эпир. Унсӑр пуҫне йӑлана кӗнӗ лотерейӑна та эпир халаллатпӑр. Ҫавӑн пекех хаҫат юбилейне вӑл пирӗн ҫулталӑк вӗҫӗнче иртет. Квитанцисене редакцире йышӑнатпӑр, парнесем кӗтеҫҫӗ вулакана. Паллах, ку вӗсене кӑмӑлне ҫӗклет. Эп шанатӑп, ҫыхӑну пирӗн ҫирӗп пуласса малашне те. Вулакан пирӗн патах туртӑнасса. Ҫак эрнере тата сирӗн уяв каҫӗ иртет. Ҫакӑн пирки асӑнса хӑварӑр. Пирӗн ҫак эрнере эрнекун Кӳкеҫри тӗп культура ҫуртӗнче 11 сехетре питӗ пысӑк уяв пуҫланать. Эпир унта пурне те йыхравларӑмӑр. Татьяна сире те йыхрав хучӗ парасшӑн, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр, хапӑл туса кӗтетпӗр сире. Килетпӗр. Ҫавӑн пекех манӑн пӗчӗк парне пур сирӗн пата. Сирӗн валли тӑван ен куркине эп сире парнелеш. Чей Тӑван ен паян хӑйӗн гимнӗпе, хӑйӗн музейӗпе, хӑйӗн сайчӗпе тивӗҫлипех мухтанма пултаракан кӑларӑм. Виктория, сирӗн хаҫат 85 ҫул тултарнӑ ятпа эпӗ сире саламлатӑп. Тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Сире тав йыхравшӑн. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Шупашкар районӗн Тӑван ен хаҫачӗн тӗп редакторӗ Виктория Вышинская пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.